Дагестанерчу Дербентан яхархочо Казимова Наргиза кхайкхам бина Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга шен кӀант Алиев Нилан лохуш гӀо дахьара аьлла. Стохка чиллан беттан 10-гӀачу дийнахь тӀаьххьара ненаца зӀене ваьлла ву иза. Помогите мне найти моего единственного сына. Сан цхьаъ бен воцучу воӀ лохуш гӀо дахьара ахь. И воцург сан кхин хӀума а дацара. Суна хаьа хьо дика стаг вуйла, ахь массарна а гӀо дойла. Хьуна дуьхьал вацара иза, боху Казимовас ша дӀаяздинчу видео тӀехь. Нанас дийцарехь, Айдин цӀе йолчу стага Ӏехийна Соьлжа-ГӀала вигнера Нилан, карахь паспорт а доцуш. Дербентера араваьлла чиллан беттан 9-гӀачохь 30 шо долу Алиев Нилан, 35 шо долу Мустафаев Сайдайдин, 62 шо долу Аскеров Хьаким 588 номер йолчу «Лада Калина» машенахь. Урхалла дийриг Аскеров хилла. ТӀаьххьара уьш гина чиллан беттан 10-гӀачохь «Турист» олучу хостелехь. Дагестанерчу полицино лехамашка белла уьш. Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга гӀо доьхуш цхьаллий пикет дӀаяьхьира Казимова Наргиза. Соьлжа-ГӀаларчу маьждигана хьалха Мустафаев Сайдаддин сигаьрка а уьйзуш, Кадыров Рамзанах лаьцна дестаме къамелаш деш яьккхинчу видеона тӀехула къайлабаьхна хила тарло уьш аьлла хеташ яра Казимова. Медиазоне дийцина Наргиза, шен кӀант шегара пурба а доцуш ваханера. ТӀаьхьо Соьлжа-ГӀалахь ву, Мустафаевс болх белла шена цигахь бан аьлла телефон тоьхнера кӀанта. Иза ший петарш чугӀул кечъеш белхаш беш вара. Хостелехь тӀечӀагӀдира шайн хӀусамехь Дербентера кхо стаг сацарх, амма ца дийцина церан кхидӀа хиллачу планех.